Jisu marang, duler haga ondo misiko, gomke Jisu nutum te ape manko sibil nogod nama sal rea johar. Duler haga ondo misiko, elabu tisinge bise Yisu Masi gota ho ando gota Parmeswar, nia bise abu manko kajibu lagid tisinge ne sombondit Bible vachan Matti 1 adhyay 1 ando Galati 4 adhyay 4 ando Luk 1 adhyay 29 te 33 pod abu manko bu neleya ando abu padhayabu, chirgeleyabu, Jisu Masi chilike jonomeyana ando aya jonomeyan rea uddesye china tana. Duler haga ondo misiko, nen bisoy hobadayua, isu jilung ge senoa, mendo duler ko añ bhag bhag re ape manko udubet petia añ kosisiya. Elabu Parmeswara vachan bu padhao kewa. Abraham hon Daud hon Jisu Krist kiliren apu koa nutum. Ente Galati koa 4 adhyay 4 bu padhaoya, mendo neda puraweyante Parmeswar aya hone kulkiye, ini kuri te unudub lena, oro ain rea tabere unudub lena. Luk 1 adhyay 29 te 33 pod. Mendo Mariam ini nelki te iniye kaji te pure ge akbakaoyana. Oro nia chiliken johar tana mente aya mon re uru tene taikena. Oro sirmeren dasi kajiye iye, E Mariam, alom boroya, Parmeswar do libuye ked mia. Neleme, am hambal rowaam, oro koa honem unudubiye. Oro am ini Jisum nutumiye. Oro ini marangoa, oro marang uter niye hone ᱱᱩᱛᱩᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱲᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱯᱩᱛᱮ ᱫᱟᱣᱩᱫ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱤᱱᱤ ᱚᱢᱟᱭᱮ᱾ ᱚᱲᱚ ᱤᱱᱤ ᱡᱟᱱᱟᱣ ᱡᱟᱠᱮᱫ ᱭᱟᱠᱩᱵ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱟ ᱛᱟᱭᱱᱮ, ᱚᱲᱚ ᱤᱱᱤᱭᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱠᱟ ᱴᱩᱸᱰᱩᱜᱼᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤᱠᱚ, ᱱᱮ ᱵᱟᱠᱭᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱭᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱨᱮ ᱥᱮᱭᱟ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱯᱮᱠᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤᱠᱚ, ᱱᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱰᱚ ᱤᱥᱩ ᱜᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱤᱠᱤᱨ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱮᱱ ᱤᱛᱮᱫ ᱡᱤᱥᱩ ᱠᱨᱤᱥᱴ ᱦᱩᱱᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱠ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱤᱥᱣᱚᱨᱤᱭᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱨᱤ ᱡᱟᱠᱮᱰᱮ ᱥᱟᱦ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱛᱤᱥᱤᱝᱮ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱧ ᱯᱟᱨᱤᱪᱚᱭ ᱵᱩᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱨᱮ ᱤᱥᱩ ᱫᱟᱣ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱨᱟᱡᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱠᱨᱤᱥᱴ ᱦᱩᱱᱩᱡᱩᱜ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱛᱟᱱᱜᱟ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱵᱩ ᱚᱠᱚᱱ ᱤᱛᱮᱫ ᱠᱚᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱩᱭ ᱢᱮᱛᱟᱵᱩ ᱛᱮᱱᱮ ᱪᱤ ᱡᱤᱥᱩᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱡᱮᱛᱟᱱ ᱥᱚᱝᱭᱳᱜᱽ ᱠᱟ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱟ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱭᱩᱜᱽ ᱯᱩᱨᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱯᱟᱯᱨᱤ ᱭᱳᱡᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱥᱥᱟᱹ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱨᱤᱥᱴ ᱦᱩᱱᱩᱡᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱟᱵᱨᱟᱦᱟᱢ ᱛᱮ ᱮᱴᱮᱜ ᱟᱱᱛᱮ ᱢᱟᱨᱤᱭᱟᱢᱮ ᱦᱚᱢᱚ ᱡᱚᱠᱟ ᱵᱮᱴᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱢᱟᱛᱛᱤ 1 ᱚᱫᱷᱭᱟᱭ 1 ᱯᱚᱫ, ᱭᱟᱦᱩᱫᱤ ᱯᱟᱴᱩᱣᱮ ᱠᱚ ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱥᱤᱫᱷᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱡᱤᱥᱩ ᱜᱮ ᱮᱱ ᱠᱨᱤᱥᱴ ᱛᱟᱱᱤ᱾ ᱯᱟᱯᱨᱤ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱤᱱᱤᱭᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱜᱚᱴᱟ ᱦᱚᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱞᱟᱛᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱛᱷᱤ 4 ᱚᱫᱷᱭᱟᱭ 4 ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ ᱪᱤ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱱᱮᱲᱟ ᱥᱟᱵᱤ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱩᱠᱟ 1 ᱚᱫᱷᱭᱟᱭ 29 ᱛᱮ 33 abu man ko bu paڑaw nam ked taikena chi sirma dasi Jibrail horate en kaji gota udube tana okona Mariam ma jiden re pure tiya taikena. Dular haga ando misiko, mukiya bise ando ena ape man koñ kaji bue. Dular haga ando misiko, ne bise reya ruprekha ka bansawali ando wacha Mati 1 adhyay 1 ited kaji. Dular ko, Jisu Krist Abraham hon ando Daud hone kaji kana. Abraham Parmeswar do Abraham ete, Parmeswar do Abraham ete kaji gota led taikena chi aya bons horate ote ren soben jati ren ko asirbad ko nameya. Dular haga ando misiko, abu man ko bu paڑaw daye Utpatti 22 adhyay 18. Apeya somay re ape man ko pe paڑaw daye. Ando Parmeswar do 2 Samuel 7 adhyay 12 re Daud e kaji gota led taikena chi aya singhasan jorongo ge taina. Dular haga ando misiko, abu man ko ne kaji ko ete niya ge ene tobu name tana chi Parmeswar do aya kaji gota ko reya koren sanari mena aye, chahe sirma chandu ko seno idiyo reyo. Dular haga ando misiko, kha Iswariye nela ando manwa rup lekate Galati ko puthi 4 adhyay 4. Dular haga ando misiko, chimiteng nela purena, chi samay purena, Parmeswar do Jisu ke en imiteng ge kulkiye, chimiteng disum Romi santi ando hora ko lekate suku kaji udub lagid sekalen taikena. Kuiete jonomyana ini gota hoe baine chi abue duku koe somjao dayo mente. Duler ko, ain ria tabere jonomyana ini niyem ria latar re hujuine chi abu niyem ko ria gulamete hardu dayibuke mente. Duler haga ando misiko, ga jorong raj ria kaji abu man ko bu parao ked taikina, Luka 1 adhyay 29 ete 33 pod. Sirma dasi do Mariam ke apiye marang kaji kajiye iye. Pahla kaji, Jisue nutum ena ria orto do tana dudu ni. Ando dusre kaji, Jisue uprum ini marang uter niye hone kajiyoa. Tisre kaji, Jisue adhikar ini Yakub chi Israel oa ren kore jorongo ge rajya. Aya raj do rajnitik do kage, mendo atmik ando jorongo ge tana. Duler haga ando misiko, ne bisese sombondit kaji ko, bewaharik kaji ko ape man ko tare udube lagid Parmeswara pure teng pureng dhanyabad tana. Ela bu bewaharik kaji ko ape man koñ kaji bue ne bisoy te abue jiden ria lagid tising nenre chiken sandes mena. Duler haga ando misiko, chilike disum Kriste lagid chandol sirme tangi keda, en lekage jadi ama gohari pratna ria hanal ka namo tan redo, endo uduy kabu chi Parmeswara samay pura otia sare akana. Duler haga ando misiko, perfect time Parmeswara samay pura teya na sare akana, neya uduq bu rike teka. Jisu ke raja bu manatingi. Daudue singhasan reya orto tana chi Jisu ke abue jiwan reya singhasan re tayu teya dorkar. China chi ini apeya nirnay koren raja tana. Dular haga ondo misiko, linibui reya boro banoa. Chilike Mariame akbakao lena, en lekage abuo Parmeswara yojana tebu akbaka dayoa. Mendo sirma dasiye sobdo bu uduq rikeka. Alo kabu akbakao, china chi Parmeswara linibui amre hoba akana. Dular haga ondo misiko, ne bishay sombondit nimiyeng kaji kore Parmeswar ape manko asirbad peka. Ando nen bishay reya niskars kaji kete tisinge bishay tundui tene dular ko. Jisu Krist hunu ju do sumeng mendo kisse do kage tana, mendo Parmeswara abue lagid dular reya praman tana. Ini Abrahama kaji gota ko purawe lagid ain reya boja ko atome ando abue surud kore janao raja lagid hujuyine. Elabu nen Masiha ke sumeng mien hon rup re mendo apanna jiden re jorong ren raja rup re bu telaike. Dular haga ondo misiko, nimiyeng kaji korege Parmeswar ape manko asirbad peka. Mar soben ko ondo mise ibil sibil nogod johar, Jai Masi ki.